Helo, Erioed yma, swyddog technegol Ci Coch, Gogledd Cymru. Dyma heddiw ar ffarm Rhys Owen, Brwynog a un o'i ffermydd sgynno fo lle, yn gwneud gwaith samplu dŵr a ceisio casglu malwod mwd galbe tromcatula mwyn darganfod lle mae habitats ffliwc mewn ffordd a helpu efo mapio allan y ffarm i ardaloedd sydd yn fwy tebygol o fod lefel uchel a ffliwc, bach o helpu wedyn i Rhys efo lle i roed i'w stoc ar beadegau o'r flwyddyn ac efo triniaeth. Wedyn dwi'n gwneud chydig bethau casglu dŵr, ffeindio'r malwod a hefyd casglu tail. Casglu o ddeutu 500 ml o ddŵr o'r ffos. Wedyn mae'n cael ei basio wedyn drwy ffilter yma, a wedyn beth gen i ydy yn syml break bleeding kit sy'n siglo wedyn trwy ffilter fewn i'r botel yma. Felly fel ydych chi'n gweld wan, da ni wedi casglu o ddeutu 500 ml o ddŵr yma. Wedyn mae wedi cael ei basio drwy'r ffilter yma. Fel ydych chi'n gweld, mae wedi dal yn ôl lot o bridd ac silt felly o'r afon. Wedyn y gobaith ydy wedyn, fydd hwn yn cael ei yrru lawr i'r lab IBERS yn Aberystwyth. Yna technegydd y fanna wedyn yn gallu mynd drwy hwn i ddod i ddarganfod os oes yna DNA yr falwen fod a hefyd DNA o ffliwc just yn y sgrin bach, yn y ffilter bach yma. Mae'n technoleg newydd i ni yma efo amaethyddiaeth, ond mae o'n technoleg eitha cyffredin yn byd bioleg gwyddonol ar draws y byd. Y gobaith ydy bod hwn mewn ffordd yn galluogi ni wedyn i ddarganfod o flaen llaw cyn bod y ffliwc wedi mynd i fewn i'r ddafad a wedi achosi niwed iddi, bod ni'n gallu gwybod misoedd o flaen llaw mae yna ffliwc yn yr afon neu yn y nant neu yn y cae yma fama lle, a rhoid yr gwybodaeth yna i'r ffarmwr.